Yeah. Woo! It's got to be. Stay down. What? It's KBM. It's KBM. It's KBM. La la la. No doubt. Let's go. Umabhebezu uyangijwayela ubhizi ubiza ulon. Everyday mangithatha nayo lonke bhala ulon lon. Tshela mina wena ubani ulol. Ahasisi uyangijwayela man. Umabhebezu uyangijwayela ubhizi ubiza ulol. Everyday mangithatha nayo lonke bhala ulol lon. Tshela mina wena ubani ulol. Ahasisi uyangijwayela man. Sengiyisola bengikuthengelelani iBlackberry. Uqhafa shaya back to back embhedeni. Papa ma age amabhaza ngisazi ngenzeni. Ngivuka ekuseni ngilala uhleli usushintile baby. Awusangidanseli usukuphiphile yini baby ma. Awusangikhuthazi baby kungibiza rap superstar. Sengizwana nestranger ehlukumeza umoya wami sithathe lonke izaka lami bese siyabamba noba. Bofona ngifona na before ngamambo John Paul. La mawa la mfawa I know angeke asalulol. I can't wait to go to life and talk your phone. Oh Lord. Azingami ngikhuluma lento nje angimamela nje. Ngizokuphathwa njengomuntu nje. La ngishele ivandle. Alright. Mara sesile phela endlini nje. Lolu vele lokukhulunywa ngayo la. Michelle. Lol, yini lol? It's laughing out loud. Laughing out loud. Khombisa ukuthi ngiyahleka noma ufuna ngize ngithi giligidi phansi ngafa yini? Ufuna ngithini? Mfana, hayi ngeke mina ngibhora nje. Hayo. Kwenze njani mabhebeza? Lutho, fine. Usile phela endlini. So, asi ngizokhuluma nawe kubalulekile yazi. Zizenzile into zami mntaka. Or yini ozoba. Oh my god, it's so funny. Lol. Lol. Lol, you. Lol, lol. Ubani lol kanti mfethu? Lol, laughing out loud. Ngitshelile nje. Like laughing out loud. Yeah, okay. Lol is laughing out loud. Download inspire khona ngizobambulol namhlanje uhleva bakho buzophela ngifunguma dala mele indaba zakho sowuzokhuluma ohlekelele ufuna ukwazi ubani ulona engaze khipha isidumbu mntu mntakajele ma umabhebezu uyangijwayela ubhizi ubiza ulol. Everyday mangithatha nayo lonke bhala ulol lol. Tshela mina wena ubani ulol. Ahasisi uyangijwayela man. Umabhebezu uyangijwayela ubhizi ubiza ulol. Everyday mangithatha nayo lonke bhala ulol. Dios. So unbelievable. Uloli. Lol. Michelle. Ubani lona? Like your Facebook, your Twitter, your WhatsApp, yo. Like, at this no point. Michelle, look. Why can't you believe me? Come here, come and Why can't you believe me? No, come and sit here. Are you here? Okay. Like, show me how it works then. Show me how it works then. Ubani what like ubani lolo, because your WhatsApp is busy. It's busy. About Facebook, uloli. Like Michelle, just tell me how it works. Like, come on, man. I told you. Who do you want me to say LOL is? Like, how does this work with LOL? Like, yeah, there's LOL. There's LOL. No, LOL all over the phone. LOL. That's all. It's laughing out loud. Nobody. Mina, I love you. Mina ngithanda wena. Why can't you see that? Like, I love you. Why can't you see ukuthi mina ngithanda wena kuphela? No, like, but I can't believe it. You are so unbelievable. Try to listen to me. Lalela me. And then This is not Uloli. This is. Then explain it to me. Uloli is not a person. It's who? Uloli is LOL. It's laughing out loud. Auntie, what is wrong with you? Yeah. Why can't you just listen to what I'm telling you? Because it's just a person. Ulol, laughing out loud. Kanti ufuna ngize ngithini phela? Yazi, just take it. Ujole nayo lol, umfonele ulol, ubheke ukuthi ubani ulol, just call ulol. Ah, mamela, bheka phela manje ubudoleza buka. Ubona mina bengitshela ukuthi phela buka. Mamela bengitshela ukuthi mina lalela. Shit. Yabo, loli bengitshela ukuthi mina jola naye lo muntu wena. Mina yabo yangikhathaza le ndaba kalol, but anyway. I just don't understand you. Why can't you just listen to things when you tell her? It's simple. Please. I just don't want to talk. Amen. Oh. Amen. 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 Come on, man. You know I love you only. Kiso. Angithi ngithanda wena. Ulol ngithanda ulol. Ngithanda bangihleka kuphela ulol. Kiso nale. Mina esiphinde sikhulume lo. Yeah. Yes. Yes. Yabo. Awe. Amfana ngeke. And then God. Okay. I know. Okay. I understand a little bit. So, should man lolo khona sakhuluma ne. Thina uloli sithatha simlahla le kude. Lahla kude le lolo. Ah, take nabadloli man. Cishe sibulalela yonke lento lolo. Noma lolo. Lol. Never. Never. Yeah. Right, KBM, KBM, no doubt, let's go. Hey, square ganja, square ganja, square ganja, square ganja, one, back, square ganja, square ganja, Umabhebeza uyangitholela ubhizo lol. Everyday mangithatha nayo lonke bhalo lol. Lol, tshela mina wena ubani lol. Ahasisi uyangitholela man. Umabhebeza uyangitholela ubhizo lol. Everyday mangithatha nayo lonke bhalo lol. Lol, tshela mina wena ubani lol. Ahasisiyangitholela mani sengiyayisola bengikuthengelelani iBlackberry ubukhafakhafa shaya i-back to back embhedeni papa ama-h amabhaza ngisazi ngenzeni ngivuke ekuseni ngilala uhleli usushintshile baby awusangidanseli usungiphiphile yini baby ma awusangikhuthazi baby bungibiza rap superstar sengizwana nestranger ehlukumeza umoya wami sithathe lonke izaka lami bese siyobhampa noba bofona ngifona nabefore ngamambo John Paul lamawa lamfawa I know angeke asalulol I can't wait to go to lahle ngitshontshe ifoni ngikuthela download inspire khona ngizombamba ulol namhlanje ubuhleva bakho buzophela ngifunga uma dala kumele indaba zakho sowuzokhuluma angihleki neyodwa ehlekisayo ngifuna ukwazi ubani ulol engaze ngikhiphe isidumbu ngidonse iminyaka ejele ma uma bhebeza uyangijolela ubhizo ulol everyday mangithatha nayo lonke ebhala ulol lol tshela mina wena ubani ulol ahasisiyangitholela man uma bhebeza uyangijolela ubhizo lol everyday mangithatha nayo lonke ebhala ulol lol tshela mina wena ubani ulol ahasisiyangitholela man. Speaking of being available, KBM on your mindset, understandable. Check me out on your CD and your video, performing live letters off your social network. You better watch that. Behlala idiski nabashana bamejaldi ngizama ukhohlwa lolo dlala kumina emqondweni phume nesihlami izolo besidlele ebhodleleni ngithola ikholo umabhebezo ngifuna ekamerweni mangena umile ngasewindini yeshintsha imood ngivala isitobha ngamsondela kakhuluma umuntu ngimnyakazisa ihlombo ngiphendula isivinini jo ngimbuza ukuthi ugrandi wathi ushapa no so good ngimbuza ukuthi ubani ulole wathi ulapha ulanga ngisola umgodi wokuqasha ngilayekile boy ngithwala isiphongo ngama-cues umabhebeza so somele ngithole enye ijele ngizoyibuza inyongo umabhebeza uyangijolela ubhizo lol everyday mangithatha nayo lonke ebhala ulol lol tshela mina wena ubani ulol ahasisiyangitholela man umabhebeza uyangijolela ubhizo lol everyday mangithatha nayo lonke ebhala ulol lol tshela mina wena ubani ulol ahasisiyangitholela man umabhebeza uyangijolela ubhizo lol everyday mangithatha nayo lonke ebhala ulol lol tshela mina wena ubani ulol ahasisiyangitholela man umabhebeza uyangijolela ubhizo lol everyday mangithatha nayo lonke ebhala ulol lol tshela mina wena ubani ulol ahasisiyangitholela man.